Павлина Федоровна, огородник. С бабой, с мамой сварили, еще детей было. Четыре нас было здесь. Не хотели спать. Брат был у Донецку. И две сестры. Одна в Осипушчине жыве, одна померла. И я. Мама с папом осиповские были. Свою господарку мели. 4 гектары было поля, и маленький коник был, корова. Что-то молчих было бед. Пасла коровы и служила у панов. И я не ходила в школу, и они меня не взяли. И я вот так сама про себе научилась. Писать не умею, слабо пишу. И служила в годиках у деревні, пасила корову, у Залужі пасила в одного дядька. Його не було дітей, так не було кому корову пасить. Так от вони мене взяли. Дали два мешки жита мамі. Уже папы не было, дали два мешки жита и мешок картофель. Уже тогда богатейшие трохи были. Поробили, была така, землю померила, были полосочки земля, а потом стали уже куском, так нам дали 4 гектары поля, так уже які ж гроші были. Собі галушечку масла, десяток яиц, занесе в городе и продать, и купить карасин. А это ж прали, ткали, из этого одевались. Учение, но мы эдак усе ж робили. В Озерску был доктор, приедет. Рублей заплатить. За вызов. Мама пошла до суседа, попросила, и они дали. Те 2 рубли, и она ему заплатила. И больше никакого доктора никто не приводит. Так, а масло его мазали вже тоді. Кипяченым. Пачечок, І зажило. сколько я не помню, неких порошочков. Так от головы купят в городе, на три части разделят. И так пили, вот так жили. Наймали картофли копать, так уже пошли. Ходили бабы копать те картофли. А я не знаю, сколько они им платили. И вот это и лес ходили, а дома никто тогда не садил. Нет. Ні, ну, були в лісі? В лес Там ходили. спросити, там ті ягоди. А в лес их пойдет, стражник зловить, забере ягоды. Треба было Панський ж ліс був. купляшники, билет тогда збирать. Да. Ліс же ж був панський, все ж було. Эдак и жили. Давали кусочек дадут копчищенько. И эдак водовцы все привозили додому. И корчики, все повыдирали. Очистку. Эдак и жили. И что в городе зайдете, тоді назад идут. Півник уже виросте, уже самі не їдуть, занесуть, а жиди те купять. Дальше те копейки тамак. Мы ж не воевали. Немцы жили ты така в Осипушчине в бараках. Ехали бедненькие, попрощались с нами. Каждый день ходили, то яйцо хотели, то молочка. Тут своим не хватало, а треба было дать.